Jesus.
Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Evangelist Kwatana. Hallelujah. Hallelujah. Bulise kwa mama abakhulu abaphakathi kwethu. Bulise kwa bhuti kosisi. Ngegama likaYesu. Amen. Bulise worship team, keyboard master. Ngegama lenkosi yami uYesu. Amen. Amen. Kwa izandla ukukhona. Hallelujah. Hallelujah. Alikho igama elihle alikho igama ibandla lokugqibela lento kuthiwa worship. Yes. Amen. Hallelujah. Ifune ingxaki ne-worship because apho siyakhona sobe siye kukulila. Amen. And sobe sesingathandazi, sobe sesingafast, sobe siyeke nokushumayela. Amen. iBhayibhile soshiya apho lento akwamemeza uThixo ngo-Amos bakusayo kuba khona indlala, ingabe indlala yokudla ekhona umncane, kungancanelwa amanzi kodwa kuncanelwa izwi likaThixo. Kuthiwa kosuka intombi ezinhle nabafana bahle empumalanga basinge entshonalanga bekhangela nje intente bethi bapha babesingcolela ngelo xesha sibe singekho bathandekayo. Hallelujah. Enye izinto ezosinceda ukudumisa. Amen. Because imimoya yayoyika worship. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Enye into that I wish ibandla ngakele ibaba. UYesu eSamaria kuzilika uthi ngoku selikhona futhi. Lapha bazonqula ubawo, bazonqula ngomoya nangenyaniso.
Amen. Kusho ukuthi bazaholwa ngumoya ingcwele baye bemnqula ngoKristu uThixo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. So into zosinceda iworship bathandekayo. Worship God. Amen. Asiva kuthi uPaul noSilas bangena etolongweni bafika pha bathatha amavesi. Amen. Kodwa siva ukuthi phakathi nobusuku baqala badumisa. Amen. Apha ekudumiseni kwabo kwavuka umthandazo. Ngoba iworship iyawubuyisa umthandazo sewebile. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nobuliyilo kodwa ubuyilozela uThixo, that is worthy. Ilungile lonto. Amen. Basekhona abathandekayo so. Hallelujah. Bakhona abanyulwa bakaKristu ebusuku. Hallelujah. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Yabulisa. Molweni tenteni. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Cela uthandaze ke sibeko ngenxa yezwi sizoshumayela kule ndawo. Ungabi naxhala ngenamba. Jesus. Inkosi yami uYesu yayoshumayela komoya. Thandaza sisi in Jesus name. Bawingcwele. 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 Thixo wethu. Thixo wethu. Bawingcwele. Bawingcwele. Umntani wakugcwalisa. Thixo wethu. Thixo wethu. Father God. Hey. Ulungile Nkosi. Yes, Lord. Ulungile Nkosi uJesu. Laba bantu bakho. Ulungile. Thixo wethu. Bawingcwele. Sithandana Nkosi. Ulakudla. Ukuzafiswi. Bawingcwele. Thetha nathi. Thetha nathi. Thetha Nkosi uJesu. Thetha Bawingcwele. Father God. Izwi lakho Nkosi livuwe. Izwi lakho lihlaba lehlule. Sinakho uzadala ngalo suku. Izwi lakho Father God. We give you all the glory of soup. Uyinkosi ephakeme wena wethu. Uyababazeka ebusuku. Size kuwakhe mnikazi wamandla. Size kuwa mnini mandla wonke. Ukuzova umyalezo wanamhlanje. Ngoba usuku nosuku Nkosi Jesu. Unamanenja oyihlisayo. Father God. Sasikhona Bawingcwele. Singafihlisi. Ngiyathekanya Nkosi yakho inhliziyo. Ukuze impilo yethu inenzakale. Ngegama likaKristu Yesu. WaseNazaretha, Father, we thank you. In Jesus' name, amen. Cela simqhwabele uThixo izandla ezikhulu. Sibathandekayo nje masiqhwabele uYehova izandla ezikhulu. Kodwa ndiyaqonda ubana mhlawumbi nokuqhwabela wena okanye ngome ngenyawo xa ubuqhwabela wena. Qhwabela uThixo izandla ezikhulu. Egameni likaYesu. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyahlala phansi bathandekayo. Ngegama likaYesu. Niyayazi enye yezinto edala bamabandla benje bathandekayo kwelixesha lesiphelo. Niyayazi bayinto? MakakuThixo ayityhile namhlanje. Assignment yomuntu okhona namhlanje ebusuku. It is to go and pray. Uthandaze ngathi uyaqala.
isizathu sokubibandla lahlukane lilinye i-system or i-governance okanye luhulumento that is not obedient to God. Amen. So xa lingekho obedient to God uhulumento nabashumayeli abazushumayela umyalezo omnye othi uYesu uyasindisa. Amen. Loo nto yenzeke phi apha eSouth Africa, not apha only but all over the world. Kwakho amadoda ashumayele thwele, kwakho amadoda ashumayele phethe inyoka. Nangoku bebambekile nje abantwana bakaThixo bayakufuna ukusindiswa, cha amandla enyoka ekuthwalwa ngazo sibabambile. So ithi loo nto ngeli xesha lesiphelo asisadingi basiphakamise enye into, kodwa sidinga ukuphakamisa uYesu. Sizoya eteksini uYesu owathi esezulwini wabona ubumnyama ebela uluntu lonke luhlele esonweni, kwasikwa imfesane engummangalisi wesezantsi emhlabeni esofela abantu bonke, naba bathweleyo bafelwa, nabangathwalanga ekwathwalwa ngabo bafelwa. Akho nomnye uYesu umuntu angamfelanga. Cha into beyingxaki abathweleyo baye baphakamisa ubutyebi endaweni kaKristu ngenxa ye-governance system engathobeli Thixo. Ethi iBhayibhile kwincwadi kaDaniel 2:34 kwakukhona inyawo okanye imilenze eyayidibene, kodwa ekudibaneni kwayo kukhona iclay ne-iron. Ezo nto zidibane zoyi-2. But ndiyayithanda iBhayibhile ithi kwasuka ilitye entabeni, xa lisuka lalingancedisa mntu, which is lo Kristu akancediswa bathandekayo. Amayeza akanawo amandla ngaphezu kukaYesu. Akho yeza lingaphezu kukaMoya Oyingcwele. Ithi iBhayibhile eli litye lasithwebula entabeni ngokwalo. Xa lisithwebula kuthiwa lehla layotyumza umfanekiso osisithixo kwekuthiwa makukhonzwe yena. That is why ngeli xesha lesiphelo isibindi uThixo asinike sona, uSathana makalincame ibandla, amagqwirha makalincame ibandla. Hey, bangawa abantu kodwa le nto ayivalelwa le. Amandla kaMoya Oyingcwele akho gqwirha elinako ukwamela abathandekayo. Ithi into yam, why we are so divided? Luhulumento, i-governance system, not yalapha eSouth Africa ngoba nayiphethe. To Daniel 2 bayakwenza istatue ezizikhona eSouth Africa ngoku, nezimpondo zikhona apha elokishini zizistatue bathandekayo. Ithi iBhayibhile usungabi naThixo bambi ngaphandle kwawo, usungabi namfanekiso nokuba ngontoni ezantsi emhlabeni buqubuthe kuye, kodwa nqulana ndinguThixo. And uThixo asamnquli njengabokuqala, kodwa simnqula via Christ. So xa sisusa uKristu kuba lula uba imimoya ihlasele.
ithi iBhayibhile yayigolide, isiliva, ibronze, kwehluka ezinyaweni kuyi-iron. Xa kufika ezantsi i-iron neclay zixubene, sisinyithi nodongwe zixubene. Ezo noba ungafika utry endlini yakho soze zahlangana. But uThixo onobulumko obungenaqondwa ngabantu. That is why nangoku abaninzi abayiqondi le nto uba yeyamazulu, abayiqondi uba uThixo kunento ayenzayo apha emveni kwe-COVID-19. Bathandekayo, sikwelaa xesha likaGideon wathi hamba namadoda ayi-32,000. Wathi uThixo, Gideon abantu baninzi aba hleze baqhayise uba bayoyisile intaba zabo ngamandla wabo. Wathi hamba nabo, xelela aba bantu uba amagwala makabuyele ezindlini zawo. Emveni koko kwashiyeka 22,000. Kuthiwa wathetha uThixo, wathi uphinde wehle nawo ukuba sepha emlanjeni. Xa befika emlanjeni kukhona uhlobo olwangena njengezinja emanzini, lawakamncela, lawaxhapha amanzi. Kudingeka abazalwana abanjalo abazoziphosa emlilweni kaThixo noba uwedwa. One person with God can defeat millions without God. Ithi iBhayibhile abayi-7,700 babonakala bekhwithe empini, kwashiyeka nje 300. Nangoku ningathi nqa xa baphethiswe ubukumkani kweli xesha bembalwa. uThixo kule COVID uyahluza, uhluza abantu abanyelisa igama lakhe abebeshumayela kodwa bengavezi iKristu, beveza iinqawe zabo. Le nto ayikho ezindongeni, ayikho emadongeni enziwe ngabantu, kodwa uThixo uhlala enhliziyweni. Inhliziyo yenzenyulu ngoba kosakhiwo esinolwamvila obukusezulwini, kodwa uYesu oyindlela. Ithi history ngexesha likaYesu kufika kuphethwe uHerode. Siyamkhumbula uHerode ekuthiwa wafuna ukubulala uYesu eseyinkwenkwe. uYesu wabalekela eAfrika, Egypt. Amen, hallelujah. Ngoku sikula movement ithi Africa back to God. Ongayiqondiyo babayi, ongayiboniyo babayi, inqwelo seyahamba. Kuthiwa Africa back to God. Hallelujah. Zange igqityo laa nto. Ngoku siphezu kwayo, and abantu abaphezu kwayo ngabantu abamvezayo uKristu. Ngoba abangamveziyo they won't change iAfrika ibuyele kuThixo yeke isithixo. Ezanyawo ndicela sifunde nje la verse 34 kaDaniel chapter 2 quickly egameni lenkosi. Yeke nye into thatha nje uYesu qha enobunqobi nabantu uzibona imihlola. Verse 34, Daniel 2 verse 34. Funa imike nenaba beve funele memoya ive ibamba abantu babangeza ententeni.
verse 34, Daniel chapter 2. What you got, Daniel chapter 2. Isihloko. Just funda isihloko, funda le verse. Okay. Yeah. Verse 34. Wabona kwada kwazithwebula ilitshe. Wayebona umfanekiso lo muntu. Kwada kwazithwebula ilitshe. Kubane lo litshe UYesu Kristu. Ilitshe laliwayo ngabakhe. Kodwa namhlanje limbombo kuyakhiwa phezu kwalo. And bathandekayo ithi iBhayibheli sisazovela phambi kwesihlalo sobukhosi, phambi kwesihlalo sogwetha sikaKristu. Ithi iBhayibheli umuntu aphendule ngemisebenzi ayenzileyo, yamihle yamibi, kodwa siyakuvela. Kukhangela uba ingaba wakhe phezu kwalo na elilitshe lembombo laliwayo ngabakhe elinguYesu. Hallelujah. Ngoba noba umuntu angakholwa noba angakholwa, kodwa kunesihlalo eziningi ezilinda abantu ngosuku lokugqibela. KunesikaYesu esilinda ibandla, kunesikaThixo esilinda umhlaba, kwesikaThixo kudlala. That's why sithi ngena nawo indawo yakho isekhona, sisazokumema umsitho seluredi, umsitho uredi, umsitho selulungile, ukutya komsitho sele kulungile. Ngena nawe, ungabi saphuma, uqiniseke uba womphathe yona ngubo yongena emsithweni, umsitho kaYesu. Ewe fundi, kungengazandla labetha emfanekisweni. bathandekayo, zange lincediswe lelitshe, lazisukela ngokwalo. Nalo Yesu sokumquba nezinye izinto, mthathe umfake enhlizweni yakho akwazi ukukunceda kwezinto ezidingayo. Biza nje igama lakhe, zonke inyoka zesixeko sakho, they will be consumed by the power of his name. Hallelujah. His name is Jesus. Hey, Nkosi yami. Yes. Ezinyaweni zawo zesinyithi nodongwe. Zezinyawo ngithi urhulumento Jesus. lwehlabathi lonke zezinyawo. Hey. Ezinyawo icontinent ekuthiwa Europe. Daniel chapter 8 verse 5 quickly. And unless bansalokugqibela siphakamisa uKristu, otherwise ibandla lodileyo ukuxhilwa. Lodileyo irapture and uSirayeli uva ubuhlungu. Intanda kaThixo noKristu uyalila ngenxa yebandla elingamphakamisiyo, eliphakamisa sibizana ngesiduko, akho siduko pha. Hallelujah. Jesus. That's why amaXhosa aqhathwa nangoku kuthi uSofia kwabakuni bebesebenzela lapha. Nkosi yami. Uba uRhatebe umthimkhulu uthe wafa ekude nofefe likaThixo, akazuye kwabakubo pha. Hey. Uyezogweni uYesu indlela yokungena ezulwini ayikho enye. Amagama eqhawa ngalo uYesu wafika wabetha ezantsi emhlabeni. Ufika ngenye imini esakhiweni eJerusalema, kuthengiswa, kudlalwa imali, kunaniswa ngezinto, wasakhela isaphoko secingo, wayibetha icawa. Hallelujah. Jesus. Ulinge nje uyiphakamise. Hey. Okulahla uThixo, ushumayela
umkhwelo ngaphandle kobukumkani babuphakamisa into engeyiyo. Akazange uYesu athi yimi ikawe indlela, ikawe ubomi, ikawe inyaniso. Kodwa uthi ndimi indlela, ndimi ubomi, ndimi inyaniso. Ongahambi ngami okanye ongakholwa ndim akasazumbona uThixo. Ukuze sidestroye le division ngaka nasezicaweni, inye into ezonceda abathandekayo kuba kuvuka isizukulwana phakathi ecaweni esizophakamisa uYesu. Hallelujah. Jesus. Abantu bemfuna, abantu bengamfuni, kodwa abantu abasothi forward ever, backward never. Siyaphambili ngale nto. Jesus. Akweligama. That is why nangoku abaninzi bacanga i-vaccines ngoba bebona ishumi zohamba bathi hamba no-vaccine. Ayiselo xesha lakufuna ishumi eli. Lixesha lokumisa uYesu ukuzofayo angami phambi koThixo abe ne-excuse. Sazomiwa phambi kwe-judgment seat, and into endiyithandayo kove zonke amahlavu akho kuthiwa kwashunyayela wayenza bukhulu inhliziyo yakho. Funda lo verse 5. Verse 5. Mina ke ndisakhonza nakuvela inkunzi yebhokhwe entshonalanga. Le ithenjwa ngamaXhosa athi hayi amasiko ayikho loo nto. Ayikho loo nto. Kuthe kwakuqala uba kuvakala ivumba lokutyeba kwe-Afrika ivuwa yi-Europe. Kwaqala kwasebenza le verse, and ekusebenzeni kwayo kwaqala ngoku kuba khona kwe-division. Kodwa bokuqala abebephathiswe le nto babemisa uKristu bangamisa iinqawe zabo. Yiyo loo nto zemo iintsuku zokubuya kaYesu zisondela kuyakusanda ububi. Jesus. And abantu abaninzi babemchasa uThixo beqhuba uYesu bezinye izinto. Le nto ithwalelwa le siyifumana ngobabalo, siyigcine ngokuthobeka. Siyifumana ngesisa, siyidlulise ngesisa. That's why nangwazi ukuthengisela amanzi thina. Hallelujah. Ugcine kanti uYesu cha, uhambe naye akhulule. Incwadi kaJohn chapter 8 verse 32, naniya kuyazi inyani, yayinyani yakungikhulula. If akushunyayezwanga nyani kuwe, kwashunyayezwa ubuxoki kwakubopha wesi. Ube nombuzo xa ushunyayelwa ngumntu uba yintoni igama lecawe yakho. Into egcwele apha leyo izophela loo nto. Utsho uYehova wemikhosi izophela loo nto. Hallelujah. Uzofuna uThixo ngoba amagama ecawe aphelele. Izokhangela ifika kumnukisa ngobolo. Walekhwela iintambo zecawe ezaweni benizithembile. That's why ngoku lixesha lokuthemba uYesu. Ngoba uthi uJoel chapter 2 phako verse number 30, abayokhuleka egameni lenkosi abanakwasaba bayokusindiswa. Wena uthemba icawe yakho wasindiswa yiyo. I'm sorry for you. Hallelujah. Jesus. I'm very sorry for you. Ngithandaza umthandazo uba ngasuthixo akadicolonize okanye akhulule ingqondo ezithinjwe ngamagama ecawe. Akho ziduko ezibini. Hallelujah.
amagama ezulwini. Xa ufika phaya kunomzalwane ongamthandiyo apha emhlabeni, omjonga njani pha? Hallelujah. Kunalo verse uyigcina. Ihamba phezu kwehlabathi lonke, ingafiki phansi, inkunzi ke yebhokhwe, ibinophondo olubonakalayo phakathi kwamehlo ayo. Verse 6. Yavela entshonalanga, and intshonalanga iwest Europe. Yilena ngoku ibhizi iyo neAmerica bafuna unifaka imicrochip ningaqondi. Nakuyithatha nomkhonza uKristu ningaphandle kwakhe, nomkhonza ngapha kwesango. Kunelizwe elinye eMiddle East elithe no to vaccine, nathi no to microchip. Thina ma-Afrika uKristu wanyathela kuyo. Why singamthembi uKristu? Why singalibambi igama lakhe? Sithi noba siyavalelwa kodwa ngenxa yakhe we rather go in prison. Hallelujah. Uzubona beligama liyoyikiwe. Uthi church council icawa lena ithembileyo yake yabamba uPeter noJohn yabafaka etrongweni. Yanqale yabacenga uba sitheni ingathethi ngelogama. Once uthemba ifaith yakho, once uthemba i-assemblies yakho, once uthemba iwisile yakho, once uthemba iziyoni yakho, loo nto ayinamandla bathandekayo. Amandla asegameni likaYesu. Uthi uYesu xa ethetha ngenye imini, xa niliphakamisa igama lam, abantu ndiyokubatsalela kubo. That is why nangoku ndakuphakanyiswa amagama ecawe abantu bayabebaleka, kodwa elikaYesu awalifuni ngenxa ye-covenant system ethi ukuphilizwa namhlanje. Isaiah 2 verse 2. Aleka kakhulu. Isaiah chapter 2, verse 2. Verse 2. Ke kaloku kuyakuthi ekupheleni kwemihla intaba yendlu kaYehova ivelele ezincotsheni zazo iintaba, izongamele iinduli, zibe ngumsinga ukuya kuyo zonke iintlanga. Bathandekayo, aba bambala uThixo abavusileyo bobukumkani bazokwenza uba iicawa ziphelelwe tu. Yabo kunecawa okwaqala iCovid azikavuli, and it is in the will of God uba kube njalo, ukuze kuphela ukuthemba icawa kuthi tu uthemba uYesu kuphela. Uthi uDaniel kuverse 35 ka-chapter 2, elalitye laye lakhula lazalisa ihlabathi lonke, elalitye nguYesu, eveza iintsuku zokugqibela uba zoba njengalo Isaiah 2 verse 2. Othi intaba kaYehova engcwele iyokhula ivelele ezingqotsheni kusuke zonke intlanga. Le nto izokwenzeka ngoku. Abantu bazomfuna uThixo, izophela le nto yokuthemba icawa, izophela le nto yokuthemba amayeza, izophela le nto yokuthemba amagqirha, wathemba uYesu yedwa. Umuntu uKristu ongumxolelanisi phakathi komntu noThixo. Ngoba khoyeza elingakuthatha
liyokudibanisa noThixo. Noba ungacawa kweyiphi icawa, ukhupha imali engakanani, kodwa umuntu uYesu, umuntu uKristu unamandla avusa nguThixo kwelabafileyo, nawe akuvusa wena okholwa kuye. Kodwa uma ungakholwa kuye, who unto you? Unoyawo hamba phezu kwakho nangoku. Enye into endiphinde ndayiqaphela, abantu aboyika iCovid per se. Umuntu uthatha ivaccine not besoyika iCovid, woyika ukufa qha, ngoba uyazi uba ukufa kwam andizumbona uThixo. Uhamba icawa ungubishop so and so, ungumfundisi ban, but uyazazi usindiswanga. Xa icawa ingamphakamisi uYesu kwelixesha, ishiye. Khangela lapho ukuphakanyisa uYesu. Romans 1 verse 4. Akho bungcwele ngenxa lento quickly. Romans chapter 1 verse 4. Siyathandaza. Alo nifundele mfundisi wami, basakhangela abazalwane. Kunqaba ubungcwele. Kunqabe ukholo. Kwanqaba uthando kubazalwane. Kwanqaba iunity. Ngoba ngulowa ukulakhona uphakamisa sasibonda, nothi lo wahlatywayo ngenxa yezono zabantu bonke, nothi lo wabafela bonke abantu ukuze bonke abakholwa nguye bangatshabalali kodwa babe nobomi. uYesu. Verse 4. Ohambiswayo ukuba unyana kaThixo enamandla ngokomoya wobungcwele, ngokuba kwabafileyo uYesu Kristu ke yinkosi yethu, esathi ngaye. Nayiva le verse. Hayi, ithi wangqinelwa ubungunyana kaThixo ngenxa yomoya wobungcwele nangokuvuka kwelabafileyo. Ndandinombuzo ngisafika apho ngo-2017, uba yintoni lingaka kwadlalwa ngegospel apho. Abantu abatsha bagcinwa ngezinto zasezweni ecaweni. Kwahamba iminyaka nginalo mbuzo, ngikhumbula ngisehla down, uthi uThixo ingxaki kuphakanyiswa icawa. Yalityala le verse, ubungqina bukaYesu uba mnika umntu ubungcwele. Ecaweni bathandekayo, uthuko olupha, khona uthuko ecaweni. Kunabantu abaninzi bancamela ukufeza ithaveni ngenxa yebicawa nothuko gqithi. Iyakwazi uba kwiSunday kukhonjwe ngezwi for 10 minutes emveni kokubela uthuko. Wafelwa nawe, masiphakamiseni le ndoda eyasifelayo. Ningabe sahamba bomama, siyathandaza. Cela ukuthandaza nani, ningabe sahamba. Ningabe sahamba, siyathandaza. Ukubiyeleka kwenu kuxhomeke kweligama. Anezophinda nihlupheke tu. uSathane benibambe ngotshwala, loo nto namhlanje yanqamuka. Siphethe igama and amandla okudilisa le division akweligama.
namandla okuphelisa okubizana ngeziduko akweligama ngoba ngulowo xa edibana nomnye umxelela ngenkqubo yecawe yakhe. Nathi ngoYesu, ngubani kanti osindisayo? Ngubani okhululayo? Ngoba sinengxaki yecawe ezibhaptiza abantu zithi zibabhaptizela kuThixo wecawe. Kanti nifakwa kwikhalt, kuthwalwa ngani, nithi benishunyayezwa nicinga uba ningabantu kanti ningamaphela, kanti nizimpethu. Ngoba abantu bathwalayo umntu ubulala isilwanyana asifake phantsi kwe-altar apho kukhonzwa khona. Umoya waseYurophu lowo. Ngoba sineecawa ezininzi nalapha eHumansdorp ezi-exercise ubambani nonqula impondo kungenxa yecawa eseRome e-Italy, iRoman Catholic kaPope. Inengxaki, iyamchasa uKristu, ithi uThixo unomama, ayikho loo nto. Sineecawa ezininzi eziye zazalwa iRoman Catholic. Yangena le nakwi-ministries ezishumayela uYesu bengayiqondi ivelaphi le nto. That's why nangwabanasibindi sokuma bathi yeka amasiko lahla amayeza sokuthola amagqirha ebusuku. Akho gqirha lingaphezu kukaYesu bathandekayo. Akho yeza futhi lingaphezu kwamandla kaMoya Ingcwele. Ithi iBhayibhile yoGenesis 1 verse 2 waye wafukama uMoya Ingcwele ngaphezu kukaSathane. uSathane esezantsi edodobeleni. That is why nangoku if umntu uyathakatha mxelele busalahlekisiwe lowo ngoba une-1,000 years emlindileyo kunye noSathane emlilweni. uYesu uyabuya. Siyiphakamisa enye into, phakamisa uYesu. uYesu msindisi, uYesu osanoxolo. Uthi uPawulos kwabaseEfeso 2 verse number 14 wadiliza udonga elaliphakathi kwethu elasenza sibe kude noThixo. Iya yethu Yesu, hayi le nto ithembileyo. Noba unganemali kodwa uYesu uyamdinga. Uyamdinga uYesu. Awudingi umsebenzi kodwa udinga uYesu. uYesu azakwenza ube noxolo nabantu. uYesu azakwenza uthanda abantu yena yedwa. Uyabona xa usecaweni awazi inhliziyo kaThixo uba iphi. Awazi ukubaluleka komphefumlo kuThixo. Kuze konke ivesi ethi wenze nje uThixo ukuyithanda kwakhe ihlabathi, but you don't do it because ingxaki usecaweni. Unless you live Christ and you are in the kingdom, then you will value the soul of a human being. uYesu inye lembombo elarijectwayo elakhaswayo labalelwa ngaphandle. Uthi uIsaya ingcwaba lakhe labalelwa kwababoni bengazi bangumhlanguli. Uthi uPawulos wabafela bonke abaphilayo ukuze abaphilayo bangasaphilela inyama yabo kodwa baphilele yena abafelayo. Ungakulingi uziphilele welixesha, yithi usifa ukuphilela yena uYesu Kristu yekuphilela abantu.
uzathi uPeter ndijonge ezulwini ndajonga emhlabeni ndabona uba likho elinye igama abantu abayosindiswa ngalo belikaYesu yedwa. Ndiqhutywa nguJohn kwiSilelo chapter 5 uthi kwanombuzo ezulwini ndifuna bezinyanya bandive, ndifuna amagqirha akhona amaxhwele akhona nabathwele bandive, ndifuna noPope andive. Kuthiwa wajonga uJohn ezulwini akwabikho umntu kwazi ukuvula incwadi namatyhina ayo okuzifunda. Kwajonga ezulwini akho nomnye, kwajonga emhlabeni akho nomnye, andigqibe cathi nangaphansi komhlaba kodwa wena usakhonza izinyanya. Azikhontshwa izinyanya kodwa zinikwa imbeko, asizodimoni kodwa zinikwa imbeko ayibuzingcule. Kunkula uThixo ngoYesu, kunkula uThixo ngoYesu Kristu ongunyana wakhe, owakuthandayo, owangenzelanga ukugweka kodwa ezela ukusindisa ihlabathi lonke uYesu Kristu, hayi izinyanya zakho. Akekho ukhokho osevukile kwabafileyo. Yitho abamokhokho ontsimbi sisaya emangcwabeni wabo xa sidlula siyawabona. Oqhokani utamkhulu wam amangcwaba abo siyawabona, kodwa elikaYesu esimlandelayo li-empty. Umfunelani ophilileyo kwabafileyo ngoba uvukile. Asikhonzi into efileyo bathandekayo, sikhonza uYesu ovukileyo, sikhonza uYesu onikwa igama elingaphezu kwawo wonke amagama. Eli gama ne-human stop lingaphezu kwazo, ne-drugs lingaphezu kwazo, nemali lingaphezu kwayo, nomsebenzi lingaphezu kwayo. The name of Jesus, the only Savior, the only Messiah. uSatan kumkhulika onke. John 8 verse 44, he is the father of all lies. Into eniyithandayo bukumkaneni akunyanzelwanga ukupha, i-choice yakho. You are choosing what you want. Cela siphakame sime ngenyawo siyathandaza egameni likaYesu. Uyamdinga uYesu, uyamdinga uYesu. Cela ubaleke uze ngaphambili. Yesu ndiyakudinga, fika empilweni yami, fika esimeni sami. Yesu Kristu nyana kaThixo ophilayo, ndihambile emhlabeni ndihamba ndizithanda kodwa ndidinga wena enhliziyweni. Siyathandaza abathandekayo, hleze nawe kukhona into obuyiphakamisa, yiyo loo nto kunzima ukuphila impilo ekholisa uThixo. Na ungazojoyina ngaphambili, kukhona amandla kule ndawo. Amandla afika kuJeremiya, wathi uJeremiya bengifuna ukuthula kodwa andikwazi ngoba lo mlilo usukudla amathambo. Cela uze brother Samuel quickly sithandaze nabazalwane. Bani kuYesu, haleluya, bani kuYesu, Jesus, haleluya. Ngale bandla lonke liphakamisa izandla sithandaze nabazalwane. Cela ibandla libancedise senze lo mthandazo emva kwabo. Nkosi uYesu, namhlanje nathi isigqino sikukwamkela ube inkosi, ube ngumsindisi wempilo yami. Ngena enhliziyweni yami, hlangule wonke umoya ongenayo. Nkosi uYesu, ndiyakwethemba ubomi bami bonke budinga wena. Ngena enhliziyweni yami, khipha inhliziyo yami, khipha ubomi bami, khipha inqondo yami. Nkosi uYesu, hlela impilo yami. Nkosi uYesu, hlangule emakhuzeni wonke
emagunyeni wonke kaSathana namhlanje sisesidalwe esitsha ngokukwamkela namhlanje ngilungisa kwaSuyesu uveze ubulungisa bakho.